Dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan dawtnak. Sui le ngun in cawk khawh lo, fimthiamnak in hngal khawh lo, man pek khawh lo, Bawipa na kan dawtnak. A di a dong ti um lo, na kan dawtnak hram um lo, a ruang um lo, Bawipa na kan. Sile a chuak ding hna cu rak chuak pah ko hna selaw nazi pakhat a tling cang caah khan kan caan kan van thok pah ko hna lai i a hmasa bik ah zarhkhat chung kan rianṭuannak ah siseh, kan vah kan vaihnak cio ah siseh, Bawipa nih lam a kan hruai i tuzan lei caan zongah a tlang thiang ah minung hi vialte amah thangṭhat kho dingin a kan pumkhawmtu le caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian a si caah hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat ko seh. Bawipa a ṭha tuk. Tukar hi khual a tlawngmi kan van tam ngaingai i a cheukhat cu dam tein khua kan van phan kho. A phan kho rih lomi zong, a rak tlung kho rih lomi zong an um i khual a tlawngmi ca zongah thla campiak cio hna usih timi te kha van chim ta ka van duh. Cun a bikin Khrihfa upa kan pa le zong retreat ah lamhlatpi ah Colorado State ah an va kal i cawn le ni kha an va kal. Nizan zan nazi pret ah hika hmun le hma dam tein an van phan kho i lam a hruaitu hna Pathian cung zongah kan i lawm ti kha chim ka van duh. Cun kei le kan pastor zong family he pehtlai in Iowa ah cawn le ni kha kan va kal i zan khat kan va riak i cawn nga ni zan lei kha kan khua dam tein kan rak phan kho i lam a kan hruaitu Pathian cungah kan i lawm timi te kha zeihlan te van chim ta ka van duh. Culawng si loin kan van theih cio bantukin kan member chungin kan rianṭuan ṭi hawi a simi kan u Dawtku pa zong sizung a umnak ah Bawipa nih a zaangfah i a liamcia cawn hnih ni kha dam tein sizung in a rak chuak kho i kan i lawm tuk timi te kha chim ka van duh i damnak a petu Pathian cungah kan i lawm. Hi pin lei zongah Bawipa nih damnak tlamtling pe chin ko seh timi te kha van chim ta ka van duh. Cun kan van theih cio bantukin tu hi Khrihfabu chungin ngaihchiatnak kan ton liopi a si. Ngaihchiatnak a tongmi innchungkhar khar hna zong Bawipa nih hnem hram ko hna seh, an caah thlaza campiak cio hna usih timi te kha zeihlan te ah van chim ta ka van duh. Pathian hi a ṭha tuk caah khan kei chairman ka van tlaih paoh ah khan cun a van au lengmang kha si ko, kan au ṭhan rih hna lai. Bawipa ṭha zungzal in, a zungzal in Bawipa ṭha timi te kha ka dir paoh ah hin chairman ka tlaih paoh an au lo hi ka celh lo le kan van au ṭhan hna lai i tuzan lei cu phundang tein kan van au lai ka lung ah chuah caah mu. Mino church school kan fale mino dihlak nih khan Lai holh in an au la. Cu khawh cun a dih khan nu le pa lei nih khan Mirang holh in nan van au la. Kha a voi khatnak ah mino lei kha nan dihlak tein Lai holh tein nan van chim la mu. Bawipa ṭha a zungzal in. Okay, kan i lawm. Atu nu le pa lei. God is good all the time. Ah, kan i lawm taktak. Okay, zapei ban beng ta hna usih. Zei ruangah dah nu le pa kha Mirang holh in ka van fial hna timi kha a reason a ruang a um. Nawl an ngai ma ngai lo timi te kha testing ka van tuah duhmi hna a si. Thang taktak nan van chim i nawl an ngai bak, nu le pa cung zongah kan i lawm timi te kha van chim ka van duh. Cuti si ahcun Bible cathiang ka van rel lai i ka rel dih tikah keimah nih thla ka van cam te lai i kan bulletin hi a thleng ai thlengmi pakhat hmanh um lo, amah ning te kha si ko lai caah khan thla ka van cam dih tikin khan kanmah le kan caan cio te ah khan caan hman khawh le thawh khawh kha kan van i zuam cio te hna lai timi te kha van chim ta ka van duh. Kan pumh hruaitu dingah Baibal Cathiang kai thimmi Miphun vialte hna Bawipa cu thangṭhat u. Mi vialte hna amah cu thangṭhat u. A kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumh awk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu thangṭhat u. Hi cathiang ka van i thim duhnak te a ruang te a um i tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu zeitluk in dah Pathian hi thangṭhat awk a tlakmi Pathian, biak awk a tlakmi Pathian a sinak le a lianngan tukmi Pathian a sinak kha tuzan lei caan zong ah hin hi Bible cacang te he hin van langhter ka van duh caah ka van i thimmi a si. Cucaah cun dawtmi unau hna tuzan lei caan ah hin a lianngan tukmi Pathian, thangṭhat awk a tlak tukmi Pathian, biak awk a tlak tukmi Pathian, thangṭhat ding le sunparnak pek dingin kan rak rat tikah hin a biapi tukmi cu kan thinlung dihlak, kan sining dihlak in amah thangṭhatnak sunparnak pek kha a biapi tukmi a si. Cucaah cun tuzan lei caan ah hika thangṭhatnak a rami chungah hin kan phurrit ai dang cio lai, lungre a theimi zong kan um lai, thil pakhat khat ruangah thinlung nuam loin a ummi zong kan um lai. Kan phurrit ai dang ciomi kha kan phurrit vialte kha Pathian sinah ṭhum hna usih law chikkhat te kha van philh ta hna usih law kan thinlung ah hin amah Pathian kha a dihlak in fully bakin hmunhma kha pe hna usih law cutin cun Pathian dawtnak Bawipa ṭhatnak ruat bu tein kan sining dihlak in kan pawng kan kam zoh lo tein kan thinlung dihlak in Bawipa thangṭhatnak sunparnak pe hna usih timi te kha hi Bible cang te he pehtlai in chim le sawm ka van in duhmi hna si. Cathiang kan relmi siseh, kan chimmi tlawmte siseh, kan dihlak caah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Thla van cam te lai. Zungzal a kan daw i dawtnak he nifate kan nunnak ah lam a kan hruai zungzal tu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Sunparnak le ngannak vialte na ta si ko seh. Kan i lawm tuk hrim Bawipa, na fale te na kan dawt i tuzan lei caan hna zongah Bawipa kan Pathian, nangmah thangṭhat kho ding na tlang thiang ah minung hi vial na kan pumh khawmh i hi bantukin Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi cungah na cungah Bawipa kan i lawm tuk a Pa na min kan thangṭhat. Zanlei Bawipa hi ka a rak rami kan dihlak nih Bawipa nangmah cu Bawipa kan sining dihlak le kan thinlung kan ruahnak kan sining dihlak in thangṭhatnak sunparnak Bawipa kan pek khawhnak ding caah atu minute pain seh kan pain te ah hin Bawipa pumpak pakhat cio kan nunnak kan thinlung kan ruahnak kan sining dihlak ah hin Bawipa zeitluk in dah Bawipa na kan dawt i zeitluk in dah Bawipa kan cungah na ṭha i zaangfawk tlak lo na kan zaangfah i vel ngeih awk tlak lo Bawipa vel na kan ngeih i zeitluk in dah Bawipa thluachuah na kan hrawmh ti hi na fale kan dihlak nunnak thinlung ah Bawipa a thar in kan hngalhter ṭhan ko tiah na sinah Bawipa thla kan rak cam. Bawipa kan Pathian tuzan lei program kan neihmi Bawipa nangmah kan thangṭhat kan tuah kan sermi vialte hi Bawipa na sinah thlaza kan camnak siseh, na thiang kan saknak siseh, na salpa hmang na bia kan theih lai dingmi vialte siseh, nangmah sunparnak ah Bawipa cang dih hna sehlaw hika a rami kan dihlak ca zongah Bawipa nangmah kan pehtlaihnak thazaang tampi a kan petu nangmah thangṭhatnak ah Bawipa cang hram ko seh. Kan i lawm tuk hran. Kan nunnak siseh, kan caan a tang mi vialte siseh, nangmah kut chungah chan in thihnak in tho ṭhan kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pathian. Amen. Donghnak number te tu kha 134 si loin khan 124 kha kan sa te lai timi te kha hika te hlaram bara van thleng mi te kha van chim ta ka van duh i tu cu thawngthanh dingin kan chairman kan van sawm lai. Cu lo paoh kha cu kanmah le kan caan cio te ah khan caan hmang dingin Bawi Khrih min ka van sawm hna i thawng chim dih tik zongah khan ka van dir ti lai lo. Kan pastor nih khan Bawipa zan riah peknak in kha ti khan program pahnihnak zong kha a van peh colh te lai timi te kha van chim ta ka van duh tu cu thawngthanh dingin kan chairman kan van sawm. Sehlaw kan chairman si lo keimah tu kha ka van dir timi kha ka van chim ṭhan. Kan chairman a dir lonak kha retreat kan kal tlang kan kainak khan a thil dam rih lo la. Ka tlu sual la ti ruangah khan keimah nih ka van chawn timi kha ka van chim. I tuzing caan ah zat minung a tlang thiang ah a kan pumkhawmtu kan biakmi Pathian min thangṭhat si ko seh. Nithum nili khual kan va tlawng lai tu hi Kawlram lei rami hna ka van na lawhter pah le ka van cawng pah ruah zia rak ka thiam u timi kha ka van chim. I tuzing hi thawngthanh ding tampi kan nei lem lo lawmh bia tu kha kan van chim deuh ko lai timi kha van chim ka duh. Thawngthanhnak a lut colh ko si law kan theih cio bantukin Khrihfabu chungah kan duh lo bikmi ngaihchiatnak kan ton lio a si caah khan tuzan kha ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar ṭhutpinak kan nei lai. Nazi 6 le cheu PM ah khan caan kan thawk lai tlamtling tein chuah khawh zuam hna usih timi kha kan van sawm ṭhan hna. Pahnihnak ah tuzan khan nubu pumh ding rak si na khan kan van cancel ṭhan i thla ni 16 tu ah khan kan i pum te lai timi kha thawng kan van thanh hna. Cun nubu nih subu an rak kholh tawnmi kha caan tlawmpal ah an van kholh ṭhan te lai timi kha ka hin Khrihfabu nan sinah khan thawng kan van thanh ṭhan hna. Pathumnak ah thawngthanh ka van duh ṭhanmi lawmhbia nizan CBCMI Combine service kan tuahnak ah kan fale tampi nan kal kho. Caan thiahmi zong tampi nan um bau lo tein caan zong nan hmang kho timi kan hmuh ca khan Khrihfabu min in lawmhbia kan chim. Tawlreltu saya sayamah te nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk timi kha kan chim ṭhan ka duh. Kan fale hi vial minung kut rit le tlangtlak le caan an hman ding vialte tawlrel hi a fawi lomi thil a si caah khan CE sayamah vialte nan retheihnak Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Palinak ah atu zan kha zan pumh kar pumh a dih bak khan kan Khrihfabu chung ministry kan dirhmi vialte hruaitu le Khrihfa upa kha tonnak biaruahnak kumkhat chung kan rianṭuannak zei kan ti la feedback a peknak kha kan ngei lai hohmanh lawi lo tein tan khawh zuam hna sih timi kha kan van sawm hna. Cun paruknak ah nikum ah kan rak tuah tawnmi kan fale CM support kan ti lai cu kan fale lentecelhpi kha tuzarh ni le ni in kan thok lai. Lentecelh ding ni le an ṭhithruai ning kha cu anmah chasakul lei nih khan fiang deuh in thawng ah kan thanh te lai khakha nu le pa zong nih kan fale kha thlah don le thlah khawh kha rak zuam cio hna usih timi kha van chim ka duh. Mi hi zei ruangah kan tuah ti ahcun Khrihfabu support day kan tuah khin upa lawng lente kan i celh kan fale kha nuamhnak pakhat hmanh kan tuah piak kho bal hna lo. Kha ruang khan kan fale kha anmah te lawng kha bawlung chuih ve hna seh lente celh ve hna seh ti kan duh ruangah khan kan rak tuahmi si. Thaizing zarh na le ni nan thok la le zeitik a dih lai cu ka thei lo zarh hnih si lo zarh thum chung khi si te lai. Chat school lei nih fiang deuh thawng ah kan thanh te lai timi kha van chim ka duh. Donghnak ah tutan Khrihfa upa retreat kan kalnak kong kha theih a duhmi zong tampi nan um cio lai. A kal khomi kha minung pasarih kan si. Rian ruangah pakhatkhat ruangah kal kho lomi khan um pah. I pasarih kan sinak khan kan i nuam ngai timi kha van chim ka duh. Hi kan kalnak kong zong ah Khrihfabu nih Khrihfa upa hna nan thaw vai chuah ve u, hawi hmu va hmu ve u ti na kan kaltermi si timi kha van chim ka duh. Khrihfabu nan cungah lawmhnak tampi kan nei. Kan budget be te kha a rak tlawm deuh la. A daih lomi paoh kha cu a kalmi paoh nih liam ding kha si la tu he kan ṭhera nih minung pakhat cu zat an van kan ti te la la lukheuh in innchung in leng hlat ding lo. A ruang cu thil man a fak tuk le rawl puai khat an 20 tang um lo. A e dur khat an fang nga tang um lo. Thil pakhat kan zoh ah khin ṭikat khi a za in 80 karlak lawng te an si la a rak fawi lo. Biatak tein rak a timh hau timi kha van chim ka duh. Khrihfabu nan cungah kan i lawm. Tutan kan kal hi nih chuak zong a tam. Thil thu san kan hmuhmi zong a tam. Kan nih chuah tukmi pakhat kan chim hna la. Ka airport in kan i thawh le kan va zuang le Denver kan van ṭum bak khan kan vanlawng kha a ṭum dan kha a thiam deuh lo le fak tuk in ṭum sual le a hlawh bak kan i hlok. Kan ṭhira kha a thinhang tuk le ah kan pilot he ngah lo tlun pah cu keimah bak nih ka mongh la. Thi deng khan kan ni kan kir lei ah khan kan vanlawng kha a ṭum thul a kai thul to sirem lo khan kan um. Daniel pa nih Emily pa ti hawi ti kan vanlawng mong tu hi rotate ma tuah hnga ti. Thinphan lakah cun nih chuak hin kan um. Tlang kan va kai hoi le tlang kan kainak hi a san tuk ning hi a meng a meng khan thong thong 14 le 400 hrawng sang rua ka ti. Cucu thingkung zong um lo lungpang lak bak ahcun nazi pakhat chung bak hi kan kai. Lianlian pa hi tluk motor mongh thiammi hi cep vah bak in vak. Ahohmanh hi bia ṭha te zong kan i ruah kho lo. Kan i ruah khawh cemmi cu a lai in kal ti bak ka si. A kam kal kha kan ngam bak ti. Cu tluk i ralring te mongh komi cu kan hei ai tuk ning le kan hei lau tuk ning. A cung kan va phan le kei le bang cu oxygen kai za hoi ti lo la. Ka thaw ka chuah kho bak lo. Kai din he fak pin ka chuah. A rennak kir hna usih kan ti kan hong kir. Ah a cung kan va um a kir lei kan hei ngaih lah tuk hei ning he. Daniel pa kha kai lei ah lamthlang lei chia kir lei ah lamthlang lei chia. Daniel pa nih a cutluk ka van chiat. Khi ka chim duhmi cu kan i nuamhnak ah khin ṭihnak zong khi tampi kan tonmi um le kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Lungpang pakhat kan kai hoi le a hlei kha dot zakhat cu sila dot khat ah khin dot dot thum an tuah le ah a cenceo hrawng ka phak khin ka tlu dengmang khi cu ka lungmit ka tha ek tin kai tlaih le ka tha thil ka hnu lei khan pakhat nih van ka nam le a dot khatnak ka phan khan ka mit hman kai phoih ka angki kai phoih kai hrim le cun ka kai ṭhan tikhin um le ah kan hmuh tonmi cu a tam ko. Pathian khuakhan hi Pathian thil ser hi khuaruah a rak har tuk hringhran timi kha van chim ka duh. Tuzing zong ah hmanthlak tete video te kan van piah piak hna hnga maw ka ti na khan kan caan ai tet pah ruangah khan kan van piah thiam lomi si. Facebook tu ah khan rak zoh te u law kal ai timmi kha cu kal khawh cu ṭha natein thisen a der deuhmi thikai neimi asthma neimi kha cu kal lo ah ṭha ruang cu ṭih a nung ko timi kha van chim ka duh. Ka han sa bik le kan vai chairman hrim cu an rat lo cu an thiam bak ra na sela a ken ko in har tuk la ka tluk khan kan hmuh tonmi um. Cun khuaruahhar kan chairman zong nih khan a hlan kan te khan ticket a kan cawk piak. Vanlawng ticket hotel ready tein chiah i zeihmanh din lo te khan kan len thluahmah kan len thluahmah. Tlang kan kai caan siseh lungpang kan kai caan siseh thil kan tuah caan te khin ruah a han rawl kan ei caan le hotel kan um caan te khin ruah khi sul ti khin um le kan chera nih ah Pathian rianṭuan rak sunglawi tuk ah kan herh ning te nikhua zong he um ti khan a kan cawnpiak pah. Tiva pakhat kan va hmuh hoi le pakhat kha a nawi in luang, pakhat kha fim in luang, an van i tong bak kha a nawi in luang. Ka hrim cu sermon ka tuah la ti si le tu kha a thawngṭha chim tik cu ngaih um tuk hringhran timi kha van chim ka duh fawn. A donghnak ah thaizing zarh cawn nilini khan kan pastor te chung vacation an chuak lai, dam tein kan sin an rak kir khawh nak ding kha thlacam bawm cio hna si timi kha van chim ka duh. Tuzing kan thawng theih khawhmi mah vial siseh nan cungah lawmhnak tampi ka nei. Caan a sau cang ko na tein khan kanmah cha school lei in tlawmpal thawngthan ding kan van neih ve ruangah khan keimah ka van dirnak ka si. Tuni chun ah rak i pummi vialte Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi ka hin thawng ka rak than dingmi cu velo summer program kong kha si lai. Atu zarh nilini hi ai thok cang lai i nazi 6 ah khan thok dingin kan van i timtuah. Nu le pa zong kha tampi na kan telpi khawh nakhnga kha mah ruangah khan a caan te zong kha tlai deuh i kan van tuahnak le nai duh deuh i rianṭuan ṭin hnu deuh i kan van tuahnak zong kha si. Cucaah cun hika nu le pa pawl ai manhmi paoh cu zaangfah tein na kan telpi nak lai zong kha van in nawl hna ka duh. I zanlei nazi 6 in 8 tiang a si lai. I Pinewood Park ah a si lo sile Brewer Park pakhat chingchang paoh kha a si ṭhan lengmang lai. Mah tu kha cu herh sile group chat ah khan kan bupi biaruahnak ah khan thlah ṭhan kan van i zuam te lai. Cun zei dangdang kha kan von dang kho hna lai lo i ti le ice cream le watermelon lawng kha dang kan timh hna i kha zong kha nu le pa lei nih siantawk te kutsamh duhmi nan um sual si ahcun mah te zong kha van kan sampiak ve te u te zong kha van in nawl hna ka duh. E nu zong pa zong kha lente celh ding kha kan tuahpiak hna lai caah khan kan nau le kha KG1 in senior tiang kha haman ba lo tein nan vun chuahpi nak hna lai kha ka van in nawl hna. Cun a donghnak ni ah khan laksawng peknak zong kan neih te lai caah khan tlamtling tein an vun chuah hrimhrim kha a biapi tuk timi kha van chim ka duh. I tu zarh hi kan tuah lai i hmai zarh balte kha kan vun pe kho lai lo. A zarh chin lei tu khi kan vun pe ṭhan kha hau te hnga. A sining si ahcun hmai zarh khi kanmah Chasku system ah te retreat kan i neih ni si tikah khan retreat kal timhtuahnak kan ngeih ruangah khan hmai zarh kha kan vun pe kho lai lo. I a hmai zarh chin tu ah khin vun pe khawh ṭhan kan i zuam te lai timi kha ka hin tawifiannak in thawngthan ka van duh. Mah vial cu kan thawngthan khawhnak si lai. Thank you. Amah thangṭhat dingah caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu zong Pathian thangṭhatnak in kan caan kan peh hna lai le a dir khawhmi poah kan dihlak in kan dir hna lai. Khrihfa labu 132 Bawipa thangṭhat ṭi hna usih. Keimah. ko seh. Vancung bantukin vawleicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Thla kan cam la. Hallelujah kan dawtu ka biakmi ka Pathian ka Pa tuchun caan kan phanh bal lomi ni kan phanh bal lomi caan ah ka Pa hi vial minung nangmah thangṭhat kho ding in na kan pumh khawmh caah na cungah kan lawm i ka Pa na min kan thangṭhat ko. Bawipa ka Pathian tuchun caan nangmah kan thangṭhatnak ah kan pum lawng si loin nangmah nih na kan pekmi thluachuahnak na sinah kan rak in pek. Thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh, nangmah kut thiang chungah kan in chanh. Nangmah nih kan cohlang hram ko. Bawipa hmailei caan zong pek duhnak thinlung a ngei kho chin lengmang mi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah ṭhan ko. Kan nunnak kan chaw nangmah kut thiang chan in na Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuzing caan zong mah thangṭhat kho dingin ka nunnak lam a ka hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Um, tuzing ka sak ding cu Bawipa dawtnak ti sala. Kei ka vahvaihnak lamthluan ka zoh ah Ngaihchiat mitthli chum zelhnak lam a si. Ka hmuh le ka tonmi thil vialte zong lawmhnak pe khotu an um lo. Hawikom ṭha ka timi vialte zong lawmhnak pe khotu an um lo. Jesuh lawng kei ca hmun ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah. ṭha bik a si. Jesuh lawng kei ca hawi ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah a ka umpi i a dawtnak a Baibal thiang in a kan hnem. Jesuh lawng kei ca hawi ṭha bik a si. Har le ngaihchiatnak caan zongah a ka umpi i a dawtnak bia Baibal thiang in a kan hnem. Baibal thiang in a kan hnem. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A dir kham paoh dir ding kan sawm hna. Tuchun kan rel ding cu nawlngaih zumhnak. Pathian nih Abraham cu zei tuah ding ah dah nawl a pek? Keimah nih ka van rel ko lai. Bawipa nih Abraham cu a thawh i, Na ram le na ruahchan le na pa inn kha chuahtak hna law kam hmuhsak lai mi ram ah kal tuah. Pathian nawl pekmi cu Abraham nih zeitindah a leh? Abraham cu kum 75 a si tikah Bawipa nih a chim bantuk khan Haran khua cun aa thawh. Lot kha a sinah a kal ve. Abraham nawlngaihnak a theitlai cu zeidah a si? Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal ti hngal loin a ram kha a chuahtak. Bawipa nih a hnuah Abraham cu zei nawl dah a pek ṭhan rih? Pathian nih cun a thawh i, Na fapa, ka pa pakhat lawng fapa pakhat lawngte na ngeihmi Isak na dawtmi kha i lak law Moriah ram ah va kal. Cuka ah cun kan hmuhsak lai mi tlang cung kha ah khan toihnak ah na khak lai a ti. Abraham kha a zumhnak hneksakmi a tuahtertu cu zeidah a si? Pathian nih Abraham cu zumhnak Abraham a zumhnak cu zei a tuahsernak ah dah langhter a si? Abraham nih a zumhnak cu a tuahsernak in a langhter maw? Hello. Siseh law atu cu zapi thlacam van si lai i Hika hin kan bulletin ah kan ṭial tawn bantukin khan kan zapi te hmunkhat thla kan camṭi hna lai i a pakhatnak kan Khrihfabu caah cun kan naule te kan fale te caah cun kan Kawlram caah cun missionary kan thlahmi hna an min nan theih hna nan hngalh hna cun an min te zong thla van campiak hna usih law cun kan Khrihfabu ah a dam rih a dam lomi Anas pu siseh cun dawtku pa ca zong ah khan thla van campiak hna usih law cun thi lohnak a tongmi hna innchungkhar hna ca zong ah khan thla van campiak hna usih te kha kan kan van sawm hna. Cun keimah zong kha hmaizar in khan Michigan pastor te Pastor Moses Khrihfabu LCBC Khrihfabu ah si camp a tuah ding ka si la nan thlacamnak na kan telh lai ding zong kha kan sawm hna i atu cu kan zapi te van dir hna usila dir khomi vialte cun a ṭhu khomi zong van cu hna usila kan zapi te ah kan zapi tein Pathian hmai ah van kun hna usila thla van cam hna usih. Van le vawlei a ser i a sermi cungah nawlngeitu kan biakmi Pathian, na min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa, atu ni chun zongah Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i nangmah nih Bawipa na kan tuahpiakmi na thih ni zingka nithum ni na thawh ni zingka hna zongah Bawipa hi vialte nangmah biaknak tlang thiang Bawipa tlang ah Bawipa thangṭhatnak caan ṭha na kan pektu hi kan biakmi Pathian nangmah na si kan i lawm na min thiang kan i thangṭhat. Bawipa na thawh ṭhan ni zingka zongah Bawipa nangmah sinah hla kan sakmi siseh Bawipa kan i pumpeknak hi siseh Bawipa thawngṭha bia kan chim lai dingmi vialte hi nangmah nih rimhmui a thawm bantuk rak kan cohlan piak ko tin thla kan cam. Bawipa a pakhatnak ah thlacam kan duhmi cu kan Khrihfabu caah hin a si. A bik in Bawipa kan pastor hna innchungkhar thawk in Bawipa hruaitu vialte hna nangmah nih kan kilveng kan zohkhenh law na thiang thlarau in kan umpi hram ko. Bawipa kan pastor te Bawipa Cyrus siseh Bawipa Thongthong siseh pastor nu siseh Bawipa an nu zong Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa taksa thinlung thlarau damnak pe hna law Khrihfabu ah kan hruainak ah fimnak zong chap hna law lungsaunak thinfualnak thlarau lei nangmah lei a rak rami ngaihthiam nun Bawipa pak theihthiam nun kan Khrihfabu a hruai khomi an si khawh nakhnga Bawipa hlan lio na rak hruai hna bantukin ṭhawng chinchin in Bawipa hmailei zongah hruai chin ko hna tiin an caah thla ka campiak hna. Bawipa nangmah nih umpi ko hna. Bawipa kan Khrihfabu chairman in vice chairman in Bawipa kan secretary vialte hna in Bawipa nangmah na thiang thlarau in umpi ko hna. Bawipa cu ve bantukin Bawipa nubu Bawipa ministry zong nangmah nih umpi law Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe law Bawipa chairperson in nangmah nih Bawipa hruaitu vialte hna siseh Bawipa hruaimi vialte hna zong thluachuahnak pe ko hna. Bawipa kan CE ministry zong nangmah nih thluachuahnak pe ko. Sia siama vialte taksa thinlung thlarau damnak pe hna law Bawipa an rianṭuannak ah Bawipa nangmah nih umpi hna law Bawipa nangmah nih Bawipa zohchunh tlak tlakmi sia siama a van canter ko hna. Bawipa hmailei a van sersiam ko hna. Bawipa an nunnak ah Bawipa nangmah Khrih muisam a cuangmi an si lengmang nakhnga thluachuahnak pe ko hna. Bawipa hruaitu vialte hi sualnak ah kan tluk nakhnga lo Thiang Thlarau nangmah nih kan kilveng law Bawipa hmailei ah kan fonter ko. Bawipa kan ralpa Satan nih zeitindah Khrihfabu ka hrawh lai Bawipa zeitindah hruaitu hna hi ka hrawh hna lai ti ah Bawipa rian a ṭuan caan ah Thiang Thlarau nangmah nai tel lo ahcun kan tei kho lai lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nangmah kan in sawm i nangmah nih Bawipa kan kilveng kan umpi ko tin thla kan cam. Bawipa culawng cu si lo kan missionary hna zong thlarau tlau tlaimi tampi an can i Bawipa nangmah nih thluachuahnak pe ko hna. Bawipa kan mano zong nangmah nih kilveng law nangmah nih ṭhi Bawipa lam kan hruai law kan ṭhi hruai ko tin thla kan cam. Bawipa kan mano si hna seh kan si i ngakchia vialte hna zong nangmah nih Bawipa lamhruai hna law nangmah duhning in an ṭhan i Bawipa nangmah an i bochan i Bawipa nangmah nih na sersiam hna i hawikom ṭhalo ah na kilven hna i Bawipa an kalnak hmun kip ah Bawipa Khrih muisam an cuang i Bawipa vawlei nih Bawipa influence mi si loin nangmah na bia nih influence mi nangmah na bia Bawipa ai Bawipa thukpi in Bawipa aa pumpemi an si khawh nakhnga ca thla ka cam. Kan umnak Grand Rapids, Michigan zong Bawipa thluachuahnak kan pek piak law high school vialte, middle school vialte, Bawipa sianginn kan kainak vialte hi Bawipa thluachuahnak kan pek piak law Bawipa kan nau le te an tlaunak si loin Bawipa college a kaimi hna nih an college kainak ah nangmah he an hawikomhnak, nangmah he an theihnak a si i Bawipa cu ve bantuk high school a kaimi si hna seh, Bawipa middle school a kaimi si hna seh, elementary sianginn a kaimi hi Bawipa an sianginn kainak hi an tlaunak hramthok si loin nangmah he an theihnak, nangmah he an komhnak, Bawipa mithmai ṭha an hmuhnak. Joseph cu Bawipa Potiphar innchungkhar a um tikah mithmai ṭha na pek bantukin Bawipa kan nau le vialte hna le kan mino hawi vialte hna hi Bawipa nangmah nih an rianṭuannak an sianginn kainak ah hin mithmai ṭha pe ko hna tiin thla ka campiak hna. Bawipa Karen Rapid zong Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law kan sia siamah vialte, Bawipa teacher vialte si hna seh, Bawipa palik vialte si hna seh, Bawipa kan governor zong siseh, Bawipa kan caah harnak petu si loin kan caah thluachuahnak a kan petu si khawhnak an si khawh nakhnga caah thla ka campiak hna. Bawipa kan Khrihfabu chungah Bawipa ngaihchiatnak a tongmi hna innchungkhar zong na thiang thlarau in Bawipa nangmah nih hin him hna law nangmah nih lam hruai ko hna tiin Bawipa thla ka campiak hna. Bawipa kan i lawm tuk. Bawipa kan pum chungah tuni tiang lam Bawipa tu tiang lam na kan hruai ca kan i lawm. Bawipa atu a tang rihmi zong kan thawngṭha bia chimnak siseh, kan choir saknak siseh, na sunparnak si dih ko hna seh. Nangmah nih Bawipa thazang dermi hna ca kan thazang ṭhawnnak siseh law nangmah an thei rih lomi hna ca nangmah kan i theihnak ca si ko seh tiin cu vialte cu a kan khamtu Nazareth Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Cu. Selaw Pathian sin i rami daihnak, takapdak, lawmhnak nan cungah tlung ko seh. Amen. Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Zarkhat chung rian nan ṭuannak an umpi hna. Pathian nih ṭihnung ral in siseh, motor in siseh, accident in thla kan cam lengmang, kan ṭihmi, a chuak dingmi thei thal bantukin inn leng kan van chuak ah a kan bawh bantukin sakap pa nih sa a bawh bantukin thihnak nih a kan bawh lengmang sekkat te nazi ṭe mah hin leng kan van chuah bak in thinphan thlalaunak lawng te si innchung zongah siseh cu si vawlei nun he sihmanhsehlaw Pathian nih a Khrihfabu kilven nanmah zong an umpi hna hi tluk in motor kan mawngh zongah thih lonak in nihin tiang accident in a kan kilven kan i lawm tuk. Pathian nih ṭha tuk kan cungah Khrihfabu cungah rianṭuan khawhnak kan pek hna. Nihin tiang zongah nan ṭuan ei ding kho mual pho loin hote innchungkhar paoh nih hin ah kan um kho a luang in luang cawduk le khuaite zu luannak in kan um bantukin kan luang hrimhrim. Pathian nih ṭha tuk i Bawipa ṭhatnak hi kan nunnak ah a tlang lengmang ko. Lawmhnak tu chim lengmang selaw a nawl ngaimi kan si kha biapi bantukin nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah thawng in zeizong vialte si. Ka innchungkhar damnak cu amah a si, damtertu a si, rianṭuan kho a kan pe khotu cu amah a si. Amah lawnglawng hi ka biak ding le ka thangṭhat ding a si. Thangṭhat ah biak awkah rami kan si. Cucu nihin ah kan rat thawh chan a rak si. Kan ca ṭha thangṭhatnak cu amah a si. Amah lawnglawng a si. Van le vawlei sertu a si, a kan sertu a si. Misual zungzal thi ding a kan khamhtu, a fapa tiah kan petu cu amah lawnglawng hin a si. A ṭhami a si, a dingmi a si, a felmi Pathian a si, mi a zaangfahtu Pathian a si, mi sifak dawtu Pathian a si, misual sual ngaihchih kirmi ngaihthiam in nunnak petu Pathian a si, mithi thawhtertu Pathian a si. Amah lawnglawng hi mi Pathian kan Bawipa a si caah a si. Bawipa cu si caah nihin zong Pathian cu biak lawng ṭha lo, thangṭhat lawng ṭha lo. Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Kan i lawm si ne selaw zarh thih ka van um ti lo le nihin chun ka van rat cu khual hna ka lo pah, ka van cawk pah, fual hlah maw ka si ti van tlau sau deuh ahcun ti na rak si cu zei paoh he ka ka si le zarh thi ka van tlau ve. Kan tulei zarh zong rualo pi zei paoh Pathian nih hika lawngin thawngṭha chim le midang Khrihfabu ca lawng si loin a dang Khrihfabu ca zongah a hei ka hman ve caah khan dai cu kan tulei zarh cu Toledo timi UIU khua ah biakinn an luhnak ah ka vai tel kho ve i dawng hlei-nga an si ve. Cu ahcun Bawipa zanriah siseh biakinn luhnak kan va tuahpi le CBCMI chairman in siseh secretary Sia Boset Lian Peng he kan vai telpi khawh hna. Cucu cucu an si. Anmah Khrihfabu an thoknak mei cu kum kum thih hrawng cu inn ah an i pum cang. Sihmanhsehlaw voikhatnak biakinn te ah an i pumnak kha si caah ka vai tel kho ve. Le Pathian nih rem ti ahcun kanmah CBC MI zongah an lut ve lai a rauh hlan ah. Le CBC MI zong bu sarih simi kha bu riat kan van si ve cang lai. Zei paoh ah an i tel ve cang lai i kan karh thluahmah. Pathian thawng CBC MI zong Bawipa nih kan zaangfah i kan unau ummi Thangzang Lungler Fungah an si tam deuh cu. Cucu kan unau hna an si. Khua ṭha khua dawh te a si. Sushi le thingthei an ṭuan ve. Ṭha ngaingai in khua zong duh duh ngaingai business ṭuannak a si. Hmailei zongah an karh hran te lai. Cu ahcun ka va phanpi hna timi te kha chim ka van duhmi cu si. Side selaw kai lawm. Cu vial cu ka van chim duhmi si selaw. Side selaw Pathian bia lei ah kan kal lai. Ni chun i Pathian bia chim ka timhmi Bawipa zeilah ka chim la tiah kai ruah lengmang tikah kan dulai a luancia zarh ti ah ka rak chimmi Bawipa kan cungah ai lawm ahcun timi sermon ka tuah cang. Nihin i ka chim dingmi cu Bawipa a lung kan ton ahcun ti khan ka van let ṭhan. Bawipa a lung kan ton ahcun ti salai a tlangpi Bawipa lungton zeitluk in dah a rak biapit. Bawipa lungtonnak thawng thluachuah ram huhnak Bible nih a kan cawnpiakmi Dena Pathian nih siter a kan duhmi amah lungton a hauhnak ko den chun ah kan i ruah dingmi si lai. Lungton hi a biapimi a si. Na rianṭuannak zongah nangmah i le nangmah lung i ton kha si loin na ṭuan na ṭuannak boss i a lungton, employer lungton he rak si. Rian na ṭuan kha nangmah duh ning in rian ṭuan si lo. Company zong si lo. Company zong ah siseh, zei rian paoh ah aho lungton dah a biapi timi cu the boss lungton hi si. Khrihfa kan nunnak zongah lungton a biapi cemmi cu nangmah lungton le midang lungton kha si loin kan boss simi, kan bawipa simi, a rian kan ṭuanpiaktu, a kan sertu, kan biakmi kan Pathian lungton hi a rak si. Nifate kan nunnak zongah Pathian lungtonmi si a rak haumi a si. Cu si caah thluachuah ram kan hmuhnak zong Bawipa lungtonnak lawng tein a rak simi si. Lawmhnak zong Pathian lung a tongmi caah a rak si. Pathian lung a tong ti lomi nunnak cu a reumi ti bantuk a si. Ṭhal i a reumi ti bantuk a si. Ṭih a nungmi a si. Cucaah Pathian lungton he a biapimi a si. Kan innchungkhar zong nih hin ah Pathian lung a tongmi chungkhar cu mi thluachuakmi an sinak cu a si. Thluachuah Pathian lung a tongmi minung cu Pathian nih thluachuah pek chin lengmang ta. Lawmhnak kan hmu. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam. A law a lungtongmi Khrihfabu si kan hau. Kanmah le kanmah lungtonnak lawngte a kawlmi si loin minung lungton kha kawlmi si loin pakhatnak ah Pathian lungton a kawlmi si hi a rak biapimi si. Nihin ah cun micheu cu kan i palhmi cu Pathian lungtonnak in minung lungton kan i zuam tawn. Cucu kan palhmi a si. Cucaah Pathian hi lungton khi a biapi cemmi a si. Kan nunnak ah cucu a biapi ngaimi nunnak a rak si. Zeicaah amah lungton a biapitnak cu kan Pathian a si caah a si. A kan daw cemtu a simi si, nawlngeitu a sinak a si. Zeizong vialte a neitu hi amah lawnglawng si caah a si. Hi vawlei le cung i ummi vialte hi keimah ta an si dih i ka ser dih sui ngun chawva dihlak zong hi keimah ta ti ai chalmi Pathian a si. Amah lawnglawng hi a sertu Pathian a si. Israel mi hna zong thluachuah petu cu amah hi a si. Lung an ton caan paoh ah cu Pathian dik a khuaruah sinak le a ṭhawnnak thil ti khawhnak hi a langh pengmi a si. An herhmi vialte a pemi a si. A lung an ton lo ahcun Pathian cu dantattu Pathian a si ve. Hrem hmangmi Pathian a si. Kan Pathian hi chimhhrinmi Pathian a si. Dingcang lo ummi zong tuk hmangmi Pathian a si. Cucu kan Pathian a si ve. Kan Pathian hi ṭha tuk a thiangmi Pathian, a ṭha kan ti nain dinlonak a fihmi Pathian a si. Sualnak a fihmi Pathian a si. Cucu si. Atu ba chimhhrin a hmangmi kan Pathian a si. Cucaah nihin ah Pathian lungton hi a biapimi a si. Zeitindah a lung hi kan ton khawh lai? Baibal nih a kan cawnpiakmi Pathian lungton hi zeitindah kan ton lai timi nih chun kan i ruah dingmi cu a man si lai. Sihmanhsehlaw Pathian lung zeitindah kan ton lai? Pakhatnak, Pathian lungton khawhnak ding cu a nawlbia ngaih hi si. Obey his commandments. Pathian lungton khawhnak ding cu a nawl ngeih hi a rak si. Johan kuat khatnak a kan pathum a hme 22. Johan cu Hebrew pawngte a si la. Johan kuat khatnak a ngan pathum dal thum ca 20 ca 20 le cang thih. Amah nawl kha kan ngaih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Obey his commandment. Hika man i ṭialmi cu keeping God's words and follow his instructions. Ati Mirang nih cun an van theihnak kan fale te demonstrate true devotion because we keep his commandments and do what pleases him ti ka si. Cucu Pathian a lungton khawhnak lam cu a nawlbia ngaih hi a rak si. A chim ding te le a kan cawnpiak ding i tuahnak thawng in Pa Pathian daw a lung kan ton khawhnak a rak si. Pathian lung kan ton khawhnak hmasat cem cu a nawlbia ngaih hi si. A nawlbia hi a biapi tuk. Commandment hi tampi a kan pek i kan Bible chungah nawlbia hi tampi a pek i nawlbia kan timi ah Biakam Hlun ah cun 113 a um. Biakam Thar ah cun Matthai le Johan tiang i nawlbia command a pekmi hi 50 a um i cucu nawl a kan pekmi si Biakam Thar ah. Matthai Johan tiang i nawl pekmi command hi 50 hrawng a um. Biakam Hlun ah cun 113 a um le cucu tampi a kan pekmi kha a rak um, a rak pek ve hna. Le ni ah Pathian lung kan ton khawhnak cu a nawlbia ngaih khi a rak si ko. A chim ding te tuah, a bia kha a chim ding tein a zulmi ca kha cu Pathian lungtonmi an si ti Johan nih. Nihin zongah Pathian lungton kan duh si ahcun Pathian nih a kan cawnpiak ning te kha a zulmi fale te si ve a hau. Nu le pa nih fale te kan neih i cu fale te cu kan cawnpiak hna i ti na tuah lai ti na ti lai kan ti ning tein a zulmi cu nu le pa lung a tongmi an si. Nu le pa lung ka kan ton te tertu fale te caah nu le pa nih hin sianmi kan nei i an caah tuahser dingmi lianpi zong kan i tim i lung a kan lawmhter. Cucu fale te zong thluachuah tampi an co. A ruang cu nu le pa a kan lung a kan ton caah a si. Ni zong Pathian zong cu ṭhiamṭhiam kan pa si caah fale te nih pa le lungton hi a biapi tukmi a rak si. Cucaah nihin a kan cawnpiakmi nawlpeknak hi kan ngaih si ahcun kan Pa Pathian a lung kan ton hi a si. Kan duh paoh i umnak nih Pathian lungtonnak kha a kan hrawktu a rak si tawn. Pathian nih zei khi dah nawl a kan pekmi a si. Nihin ah kan Bible chung ah kan zoh si ahcun tampi um tu dai ka van chim bak kan phun 50 a um ko. Pakhat le pakhat i daw u nawl peknak a si. Nan ral kha ma daw u kha zong kha rawl peknak a si. Tlangcung cawnpiaknak vialte a ngan paruk zong kha nawl peknak lawngte a si. Johan hlei nga zong theitlai u keimah ai pe nih nan i pe lo ahcun Jesuh Pathian i nawl pek lawngte a rak si. I ngaihthiam u, i daw u. Pakhat le pakhat i hmu thiam u. Keimah hi miṭha miding ah i hmu hlah u, nawl peknak lawng a si. Keimah ding cem a fel cem phun in i hmu hlah u, a kan cawnpiak si. Dinnak felnak vialte a kan chimh, nawl a kan pek dih. Fir hlah u, li chim hlah u, pakhat le pakhat i ti hlah u. Kha men nawl pek lawng te si. Cucu nihin ah Pa Pathian nih a kan pekmi si le cu a zulmi ca lawngah Pathian a lungtongmi minung si khawhnak a rak si. Ni zongah kan nunnak ah nifate ah hin Pathian lungtong loin kan nun caan hi um tawn dawkaw. Kan lungtong Bawipa lungtong lo kan um caan hi a um tawn. Zeicaah Pathian nawlbia a kan pekmi kan philh tawn i kanmah duh dingin kan um tawn caah Pathian lung hi tong lo kan um tawn. Cusicaah Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan pa si bantukin amah lungton kha a kan duhmi cu a si. A chim ding in nawlpeknak a zulmi caah cu Pathian lungtonmi an si. Bawipa lung a tongmi innchungkhar i pa le te nih chungkhar thluachuah vialte a phurhtertu pa ai cang. Nupi zong Bawipa nawlpek ning in a zulmi nupi cu Salm 128 bantukin an si. Thluachuah phurtu nu ah an i cang, innchungkhar ṭha an i cang. Pathian lungton rawh duh ahcun zeizong vialte hi a tlamtlinmi a rak si. Pathian lung a tongmi minung caah cun zeizong vialte Pathian nih khuakhan lairel piaknak, timhpiaknak chungah a luhpi pengmi hna si. Cucu nihin ah a biapimi Pathian lungton hi a nawlbia kan ngaihnak thawngin Pathian lungton khawh sinak kha a kan cawnpiakmi a si. Nidah kan ton lomi a um sual ma nawl pekmi pa zeizat dah nifate kan nunnak hin kan tuah kan mah duh ding in maw kan um Pa Pathian i nawl peknak hi kan tuah ma tuah lo a nawl hi kan ngai maw ti hi nifa kan nunnak i check in Pathian nawl ngaimi kan si ahcun Bawipa lungtongmi kan si Bawipa lungtongmi cu mi chuakmi an si mi dammi an si innchungkhar ah hlawhtlingmi an si ai lawmmi an si Minung lawmmi an sinak kha Pathian i nawl a pekmi nawl zulhnak thawngin Pathian lungton hi a rak si. Cucaah Bawipa lung kan ton lawnglawng zeizong vialte hi kan i timhmi zong a tluang khomi a si. Hnangamnak daihnak zong Pathian lungtonnak lawng te a ra. Cucaah Bawipa lungtong khotu kan sinak lai. Nifate kan nunnak ah nawlbia a zulmi kan sinak dingah Bawipa nih lam kan hruai ko seh. Cucu a biapimi a si. Pahnihnak, Pathian lungtonnak dingah cun a nungmi raithawinak bantukin peknak in Pathian lungton khawh a rak si. Offer your body as a living sacrifice. A nungmi raithawinak bantukin kan pum hi kan peknak thawngin Pathian lungton khawhnak a rak si. Cucu Rom hleithi ah a kan cawnpiakmi si. Rom hleithi a ngan pakhat ah cun a kan cawnpiakmi si. Paul nih Pathian lungtonnak, Pathian lungsinak kong he pehtlai in a kan cawnpiakmi a si. Rom a kan hleithi a be pakhat cucaah ka u le ka nau hna Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah ai pumpemi le cohlan awk si tuah u. Cucu Pathian biaknak taktak, Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Pathian lungton khawhnak dingah pathihnak cu a nungmi raithawinak bantukin kan nunnak hi pek in Pathian lungton khawh rak si ti kha Paul nih a kan cawnpiakmi a si. Zeidah a nung in pekchanhmi raithawinak cu a si? Nifate kan nunnak ah Pathian duh dingin na pum he hman he a nung i pekchanhmi raithawinak cu a si. Kan nunnak hi nifate Bawipa na ka pekmi nunnak a si bantukin na caah ka nung ko ti i pek khi nifate kan nunnak Pathian sin i pek khi a nungmi pekchanhnak si. Kan nunnak, kan ruahnak, kan action, kan cawlcanghnak vialte hi Pathian sin ah pek kha Pathian nih a cohlanmi a si. Lung a tongmi a sinak cu si. Kan ruahnak zong hi thianhlim a rak hau. Cucu Pathian nih a cohlanmi, Pathian lungtongmi minung sinak dingah kan ruahnak thoughts, kan ruahnak hi thianhlim a rak hau. Minung hi kan ruahnak ṭhat lo tuk ahcun Pathian lungton khawh si lo. Mi ṭhalomi khuakhannak, lairelnak, lungput ṭhalo le ruahnak ṭhalomi minung Pathian lung an tong bal lo. An lungtontertu cu Satan mi ṭhalo pa lawnglawng an lung an ton khawh. Cucaah Pathian cu a thiangmi a si. Pathian cu a ṭhami Pathian a si. Ruahnak ṭha neimi Pathian a si. Nang le kei zong kan Pathian lung kan ton khawhnak ding cu Bawipa ruahnak bantukin ruah hi si. Kan lungput kan ruahnak hi ṭhat dawh hauh cu. Pathian lungton khawhnak te lungput ṭhalo tuk nai Bawipa i ton khawh si lo aw a kan cawnpiak ko cu tu zongah ka rel bantukin mi cungah khua kan ruah ding kan unau cung zumtu cungah midang cungah kan khuakhan lairel ding kan ruah ding hi a hmaanmi a thiangmi si rak hau. Cucu a biapi tukmi Khrihfa nunnak pa lung kan tong hnga maw kan timi tonnak ah a biapimi pahnihnak lungtonnak cu a si. Pathumnak cu action to holiness nun thianhlimnak in nun hi a rak si. Nifate kan nunnak ah Pa Pathian kan ton khawhnak ding nun thianghlim a rak biapi. Sualnak a tuah lengmangmi pum a simi nih Pa Pathian lungton khawh a rak si lo. Pathian cu a thiangmi Pathian a si. Pathian cu a dingmi Pathian a si. Kan Pathian cu a thiangmi a si ti ai kholh peng le ni chiar te ai ṭap peng le vancung ah a thian si lo. A nun hrimhrim a thiangmi kan Pathian a si. Cu zica vancung zongah a thiang a thiang tiah vanmi nih voi thum an au i thangṭhatmi kan Pathian a si. Nihin zong kan nunnak ah Pathian lungtongmi kan sinak cu thianhlimnak a biapi. Sualnak he ai ciah lengmangmi nunnak ah Pathian ton khawh a si lo. Nu le pa sualnak ah a tuahmi Pathian lung an tong kho lo. Nupi pasal nudang cungah sual a tuahmi Pathian lungtongmi an si bal lo. David zong sualnak a tuah. Mi nupi Potiphar Uriah nupi a sualpi. Pathian lung a tong ti lo. A innchungkhar a chiatsernak lawngte a tlu. Vainam in cucu a kan cawnpiakmi cu si. Pathian nih sual cu a fih. Cucaah ṭihnung cem a fihmi ah nu le pa sualnak ah Pathian lungton kha si lo fihnung cemmi sualnak ai telmi si. Nun thianhlimnak he a biapimi si. Lihchim lengmang zong Pathian nih duhmi si lo. Ding te chim a hmaanmi te chim ka si. Kan Pathian cu a dingmi si caah si. He is righteous a ding. He is holy. A dah thiangmi Pathian a si. Cucaah Pathian lungton duhmi nih cun sualnak kha a pum chung in a kaltak lengmang la. Bawipa he a kalṭi lengmangmi nunnak cu thianhlimnak in a kal peng. Pathian he a kalṭimi Enoch cu thianhlimnak in a kal. Pathian he kalṭi lengmangmi Noah cu nun thianhlimnak in a kal pengmi a si. Pathian he kalṭi lengmangmi Abraham cu nun thianghlimnak a kalmi a si. Joseph cu Pathian he kalṭi lengmang le Pathian lung a tong sualnak a huami Joseph a si. Tukforhnak chung a tlu kho lomi a si. Thluachuah vialte a co pa lung a ton ahcun sertu Pathian Joseph nih pa Pathian lung a ton tikah cun Pathian nih Potiphar inn cu amah thawngin Bible nih Potiphar cu Joseph cungah cun Pathian cu mithmai cu a cuang i a rian ṭuanmi kha thluachuah a pek i Potiphar cu a rum khawh ning le a thil vialte hi a karh dih e ti a ti. A ruang cu Joseph din thian thianhlimnak a rak si. Potiphar si lo, Joseph cu rami si. Cucaah nihin zongah a kan cawnpiakmi Pathian lungtonnak cu thianhlim nunnak a si. Nifate kan nunnak, kan ruahnak, kan action, kan cawlcanghmi nifate kan nunnak ah rian kan ṭuannak zongah kan lungput ruah ning hawikom he rian kan ṭuannak zong a rak biapi tukmi lungput ṭha ruahnak ṭha hawi he rian a ṭuanmi si hi Bawipa lungtonmi kan rak si. Hawi he rian ṭuan kho lo i zirphet phung i kan lungput ta ṭhat lo si ahcun Bawipa lungtonmi kan si lo. Bawipa lung na ton si ahcun na rian ṭuannak zong an in do ko lai. Lungput ṭhalo a um hmanh selaw an in ti len zong ko lai. Sihmanhsehlaw Daniel zong cu nithu voi khat ah voi thum thla cammi si an dah chuah i chiandeih thong chung tiang zong a tla. Bawipa nih thong chung zong a um i a sang cem ṭhiamṭhiam ah unci cho ah chiah ṭhiam. Nihin zongah na lungput le na ruahnak ṭhat ahcun rian na ṭuannak zongah an in ti zongah phang hlah. Bawipa nih an umpi ko. Bawipa lungton na si ahcun ahohmanh nih doh khawh si bal lo. Pathian kan lei ṭan ah cu nih dah kan doh khawh lai a ti. Cucu a biapi mi a si. Minung lungton lo bang kha kawl ding si lo. Hi pa lungton kha si lem lo pakhatnak cu Pathian lungton hi pakhatnak a rak si. Nina na rian ṭuantu hawi zong lungton si lo. Pathian i pakhatnak si. Pathihnak minung lawng a rak si. Cucaah kan thianhlimnak a ra. Thinlung hin a ra hmasami si loin thawt timi kan thluak in a rami a si. Hlan ah cun ka rak thei lo le thinlung lawng tein a ra le thluak ah a ra ka rak rel le a ngaingai psychology nih an van chim le thluak in thinlung ah a rami a rak si. A rak si lo. Ka thinlung kan ti lengmang mi zong hi a rak si lo. Kan thluak in a ra hmasa mi si. Kan thluak in kan thinlung ah a ra. Kan thluak nih khan thinlung kha hei chim. Tihin ka si hi, tiin chim hi a ti le thluak nih thinlung nih heart nih elo elo a hei ti le heart nih a hei chim i ka kha ka kha nih khan a hei chim mi tu a rak si. Cucaah kan ruahnak hi hmasat cem ah a biapi pakhatnak cu ruahnak thought a rak si thinlung si lo. Kha i thinlung kan thian si ahcun kan thinlung kha ruahnak thian si thinlung a lulu in pathihnak a rak thiang ti si. Cucaah pakhatnak cu kan ruahnak lengmang a si. Kan ruahnak kan duh, kan ruahnak in kan chim, kan ruahnak in kan kal, kan ruahnak in kan tuah dih thinlung si lo. Thinlung cu ruahnak ti mai nih a pekmi a rak si. Thluak nih. Cucu nihin ah a kan cawn biatak i psychology nih a kan cawnpiakmi zong a si. Cucaah zumtu kan sinak ah thluachuah ram kan hmuhnak ding ah Pathian lung kan ton khawhnak ding cu nidah kan nunnak ah nun thianhlim a rak si. Kan ruahnak thianhlim a rak hau. Kan nun hi thianhlim a rak hau. Zeicah Pathian nih a dah tein kawhchuahmi nan si a kan ti caah a si. Holy people, a thiangmi minung tiah kawh kan si zumtu hi a sullam cu holy timi a thiang timi cu mirang in an len separated ti a phan ṭhan. A thiang timi cu a dang te chiahmi ti khi si a sullam. Hi vawlei minung hna sinah Pathian Jesuh Khrih nih a zum ti dah a thisen in a kan ṭawl i thisen in ṭawlmi thiang te thisen in a ṭawlmi zumtu kha a dang te zum lo tu sinah kan chiahmi kha a thiangmi tinak cu si. Nang le kei zong kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thisen in a kan ṭawl i vailamtah ah thianghlim tein kan sual vialte a ṭawl dih i a dang tein thianghlim ah kan chiahmi mibu kan si. Cucaah nannih cu hi vawlei mi nan si ti lo, nannih cu vanmi nan si. Paul nih tinak ta si cu a dang tein ummi kan si. Khrihfabu timi zong a dang tein kawhchuahmi bu kan si, ṭhenmi kan si. Cucu Pathian a lungtongmi sinak a rak si. Cucaah Paul nih ai fiang tuk le Rom zumtu hna zong kha ca ai kuat hna le a duhmi raithawinak bantuk nan pum hi pe u, cohlan awk bantuk in Bawipa sinah pe u. Cucu Pathian lung a tongmi peknak, biaknak taktak cu a si tiah tinak cu si. Pathian kan biaknak taktak zong hi nihin ah a biapi cemmi pumhnak kan rat i hlasak le tui le nihin ah hi thawhlawm pek a rak si lo. Kha hna khan hlan ah ka rak rel i aw Pathian a lawmhtertu ding cem hi ka rai biakinn ah ka um i Bawipa ti hallelujah ti men le thangṭhat i Pathian ai lawmh cem ding ah ka rak rel. Bible ka van zau deuh le atu i ka sermon zong Bible hi ka van rel te le Pathian lungtonnak le Pathian nih biaknak a timi hi Rom a kan hlei dih atu ka relmi a rak si. Zeitluk hmanh i pum i fel law, thangṭhat thiam hmanh law, na nunnak ah hin na ruahnak le na nunnak a thianhlim lo cu Pathian lungawimi a si lo. Cucu ka pemhmi a si. Ni zong kan mah cio zong si. Keimah zong dek ṭai le sut the ka rat the aw albik ceu sut the dek ṭai he ti dai kholh le thawngṭha na chim dah ka biak timi hi a lung ka ton dak si lo kai fial a lung ka ton dak cu zumh awk tlak le thianhlim tu na rak si cucu pakhatnak a rak si zeitluk hmanh in i pum law rawl ulh ko hmanh law Pathian lungton khawh lo a rak si dai ti paoh in dung ṭhan law hi vawlei zong ah sual dah ka zei rel hlah law zei be santlai biakinn kan ratpi dah zi pahnih santlaih dak um lo kai lawm tuk ka fa um lo cucaah Jesuh nih zeite biakinn in a kal i nai pumh hlan ah na lung a tling lomi na unau ngaihchiatnak na tuah si ahcun zeite va nawl ta law cu dih hnu ah daihnak na ser hnu ah va kal law rai va thawi a ti caah a si cucu Bible nih cawnpiakmi cu si Nihin hin nihin biakinn ah na rat zongah a biapi deuhmi cu na ngaihthiam lomi va nawl ta law ra law ṭha deuh. Hi chet i kan tuinak ah cucu Jesuh nih a langhtermi si. Nihin zongah cucu a biapi mi si thianhlimnak te Pathian lungton timi hi. Ka rak pem ve hlan ah cun a rak si ko. Lawm tuk i thangṭhat paoh le si ve nih pa ai lawmh ding ah ka rak rel le a rak si lo. Cu nakin ai lawmh deuhmi atu ka chimmi kan lungput kan ruahnak he rak si. Mi ngaihthiam a rak si. Cu lawlaw na ngaihthiam duh lawngah na raithawi ding cu uput law Pathian va bia ti Jesuh nih a chim. Cucu nihin ah Pathian lungtonmi sinak rak si. Khrihfabu zong kan innchung zong Bawipa lung kan ton si ahcun Bawipa lungtonmi kan si ahcun ding ahcun kan ngaihthiam lo khomi um maw? Ngaihthiam pei ho cu Pathian lungton duh ahcun mi kan ngaihthiam ve lawng ah pei Bawipa lungton khawh rak si cu. Keimah nih kan ngaihthiam dah bantukin pakhat le pakhat i ngaihthiam uh a kan cawnpiak. Kan Bawipa Jesuh ngaihthiamnak cu zei? Vailamtah cross ah pei a nunnak ai pek i zungzal hell kal ding nangmah le keimah cu a thisen in pa thinlung ah misual kan si i zungzal hell kal ding kha amah thisen a pek le pei vailamtah thisen a van thlet le kan sual vialte Adam pakhatnak in a sualmi ci a rami Adam sualnak kha a kan hrawmmi kha a ṭawl ciammam cu mithiang hlim ah a kan ti a kan ngaihthiam Pa Pathian nih a fapa thisen a zoh i kan sual vialte a ṭawlmi kha mu le vancung in nangmah le keimah kha miding mifel kan ngaihthiam hna ti cucu Pathian ngaihthiamnak a rak si a si sawh si lo Pathian ngaihthiamnak cu bantukin nan i ngaihthiam ve lai ti ka si keimah bantuk ol lo cu lawnglawng pa lungtonnak a rak si Bawipa lung na ton si ahcun Bawipa lung kan ton si ahcun kan innchungkhar Khrihfabu cu a dam lo awk ṭha lo ee nidan Pathian lungtonmi caah cun vancung pennak hi innchung ah tlung ko vancung pennak hi Khrihfabu ah tlung ko thlacam len le rawl ulh len le thlacam len i a ṭha tuk nain ngan a fawi te Pathian lungton kanmah duh men in rawl ulh hi Pathian lungtonnak si lo Pathian lungtonnak cu Pathian lung i a duh ding te i ulh hi lungtonnak a rak si. Cucu rawl ulh zong a rak si. Ka rak pemh hlan ahcun ulh paoh hi si lo cu. Cucaah dawh kan i palh le minung tampi Laimi zong hi kan zoh tik dah Facebook zong an i palhmi tam tuk chim ding i tam tuk Pathian bia hi. Kan i palh tawn, kan duhnak in kan ulh. Rawl ulh hi kan duhnak in ulh si loin Pathian duh ding ulh a rak si. Kei cu ka pem cang. Cucu se Bible ṭha te ka zoh le. Cucaah sullam a neimi tuahsernak ding ca te Bible kal hi damnak a rak si Pathian bia. Cucaah Pathian lungton hi a biapi mi si. Kanmah lungton si lo, Bawipa lungton i kal hi a rak si. Cucu si. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi Pathian lungton kan hauhnak kha kan cawnpiakmi kan van chimnak cu si. Pathumnak, bear fruit in good works. Thil ṭha tuahnak theitlai in Pathian lungtonnak rak si. Cucu a kan cawnpiak Colossian, Kolos a ngan pakhat a hme pahra a kan cawnpiak. Colossian pakhat a hme pahra ahcun thil ṭha tuahnak in theitlainak Pathian lungtonnak ah Paul nih a kuat ṭhiamṭhiam dah. Nina thil ṭha kan tuah deuh deuh ahcun Pathian lungton deuh a rak si. Pathian cu a ṭhami si caah si. Kan van dolh la cu cu si. Thil chia na tuah deuh lo le Bawipa he dai lungton lo deuh deuh na si ko la. Na Bawipa lung kan ton lo deuh deuh duh lo ahcun kan tla thluahmah la. Retheihnak si bang in ra thluahmah lai. A kan nenh thluahmah te lai cu cu si. Cucaah thil ṭha cu Pathian he kalṭimi a si. Amah cu a ṭhami si caah a si. Cucaah thil ṭha unau cungah na tuah si le Bawipa lung na tong deuhdeuh, na ruahnak, na lungput, na unau cung, Khrihfabu cungah, midang cungah na ruah deuhdeuh, lungput ṭha na tuah deuhdeuh, Pathian lung na tong deuhdeuh, thluachuah na co deuhdeuh, co deuhdeuh thluahmah rak si. Thil ṭha tuahnak Pathian lungton khawh rak si. Cucaah a biapi tukmi thil ṭha na tuahmi hi Bawipa nih a hngalh dih. Thil ṭha na tuahmi belte mi hmai i chim lengmang kha Jesuh nih a kan fialmi si lo. Micheu thil ṭha kan tuah tukmi hi cawia dingah kan i rel i pulpit ah maw a dang zaw chim kan bang tawn. A ngaingai ahcun chim ding a si lo. Thil ṭha nan tuahmi kan tuahmi hi phuannak si lem lo. Pathian nih a rak hal dih a thli te nan tuahmi a haltu keimah ka si ti. Farasi pawl cu thil ṭha an tuahmi paoh ah cun biathai pasarih ah buko an tum i tawtarawt an tum i lam ah mi an pek duh zongah keimah nih ka pek hi amah nih cun hi sifak hi ti tlang au khan duh. Kan Bawipa Jesuh nih cun a duh lo. A thli tein mi nan pekmi zong kha pe u law vancung khua ummi nan pa nih a hngalh ko ti cucu Pathian lungton mi a rak si. Minung kha nih phuan le langkhan tuk tuahmi paoh cu Pathian lungtonnak si loin mah lung i tonnak a rak si. Farasi zong cu ṭhiamṭhiam in Jesuh lungton loin anmah lungtu an i tonmi an tuahmi a rak si. Nihin zongah zumtu kan nunnak ah thil ṭha tampi na tuah lai i Khrihfabu chung zongah Bawipa nih a hngalh ko. Na chim lo zongah Bawipa nih a hngalh dih, a thli te kan tuahmi a hngalh dih. Khrihfabu ca ai pemi a hngalh dih, a thli te na rak tuahmi a hngalh dih. Aw kan i lawm tuk ti kan in ti lo zongah Bawipa nih a rak hngalhmi a rak si dih. Thluachuah na co lai. Bawipa lung a tongmi a si. Cusi caah nan tha chia hlah. Mi kan in ti lo zongah thil ṭha tuah cu Pathian nih a duhmi si. Amah cu a ṭhami Pathian a si. Cucu a kan cawnpiak share and do good others. Midang kha na daihmi cheu law na daihmi zong hi Bawipa lungtonnak a si ti. Kan daihmi hi kanmah ca lawng si lo. Hebrew a ngan 13 a be 16 ah a kan cawnpiakmi cu kan daihmi midang ca hrawm ve hi Pathian lung a tongmi a si tiah a kan cawnpiak. Zeitik hmanh ah Pathian lung a tong bal lomi minung cu an daihmi midang ca siang bal lomi an si. Pathian nih an har tikah ka khal lai lo a ti. Nan dih zong hi nan har tikah kan thei te hna lai lo. Misifak harsa mi bawm lo tha ti caah a si Israel mi zong. Nihin zongah Pathian lungton khawh lonak kan nunnak ah kanmah ca lawng nun a si. Kanmah kan i ei ah za, kanmah kan ṭhat ah a za, kanmah chung ca kan him ah a za, kan deih le kan ei kho ah a zami Khrihfa nunnak cu Pathian lungton khawh rak si lo. Misifak a dawmi Pathian lungtonmi nan si. Nan chawva kan pekmi kan unau lai lei ah a cawmmi hi Pathian lungtongmi nan si. U le nau ban zo lomi, nu le pa ban ṭha zo lomi Pathian lungtong kho si lo. A unau ban ṭha te zoh lo zeitindah Pathian cu lungton lai? Harsa ban ah kua bal lomi zeitindah Pathian lungton lai? Pathian nih lungton khawh si lo. Nihin zongah na unau na nu na pa na unau a harsami na bawmhmi hna hi Pathian lungtonnak a si te Hebrew cakuat nih cun. Nihin ah cucu si. Mah ca lawng ai za i ai nuammi si cu Pathian lung an tong bal lo. Kan mah chung kan khim paoh ah za batu te te nga ma te bi o. Au paoh thi dah seh kan thi lo ah timi ṭihnung cemmi si. Nihin ah chawza phawva na hmuh khawhnak Pathian a si. Chawva daihtertu Pathian a si. Tangka daihtertu Pathian a si. Rian an ṭuantertu Pathian a si. Phorhlawt ding kan nei lo. Kan ta si lo Pathian ta an si dih. Cu kan neihmi chawva hi mi cheu khomi hi Pathian lung a tongmi an si. Tina Pathian lungton na duh ahcun na neihmi chawva mi hrawmh ve. Bawipa lung na tong lai. Tampi a karh la, a karh deuhdeuh lai. Na tu bal tuk in Bawipa nih a kan pek. Pathian hi a fim tukmi Pathian a si. Dingcang tein kalmi Pathian. Thlaici tu ding tein pek a thiam tukmi Pathian a si. Oh, ṭin khat tu i tampi a ding tein a si ding tein a karhtertu Pathian a si. Dingcang lo Pathian a si lo. Ni zongah nu na siangmi hi Pathian lungtonmi an rak si. Misifak a dawmi, ngakṭah a dawmi, mi harsa a dawmi, zawnruahnak nei a bawmmi hi Pathian lungtongmi an si a ti Hebrew 13:6 ah cun. Pathian lungton na duh maw? Harnak caan ah nang zong Bawipa nih thluachuah an pek lai. Cucu Pathian biakam a si. Le nihin ah Pathian lungtonnak ka van chim bantukin kan tuah si ahcun kan innchung hi Bawipa lung kan ton ahcun a zei paoh hi thluachuah lawngte rak si. Himnak daihnak lawngte a si. Zeizong vialte Pathian lung kan ton ahcun a tlam rak tling dih. Na rianṭuannak zong Bawipa lung na ton si ahcun a tlamtling thluahmah la. Dawtu na nei la, hlawhtlinnak an pek lai. Pakhatnak cu Bawipa lungton a si. Na dawr zong hi Bawipa lungton a hau. Dawr neimi zong Bawipa nih nan ṭuannak kha Bawipa a lung nan ton si ahcun a hau lo ee. Zeizong vialte a kal dih ee. Sushi zong a kal dih lai. Dawr zong Pathian i kilveng cangmi thluachuah pekmi cu minung nih tuah khawh si lo. Na pawngkam nih zeitluk men rei pawt hmanh hna selaw Pathian nan lei a ṭan ahcun minung nih ti khawh si lo. Pathian lungton hi a rak biapi cemmi si. Cucaah nihin za kanmah pumpak cio in tunai ka chimmi Pathian lungton hi a biapimi a si. Pakhatnak Pathian lungton cu a nawlbia ngaih a si. A nawlbia cu tam tuk a kan cawnpiakmi ngaih a si. Pahnihnak a nungmi pekchanhnak bantukin kan nunnak, kan ruahnak, kan pum hi thianghlim in pek hi Pathian lungtonnak rak si. Pathumnak thil ṭha theitlai hi kan tuahmi Pathian lungtonnak rak si. Palinak kan neihmi chawva hi midang caah cheuh hi Pathian lungtonmi a rak si. Cucu ni chun kan cawnmi siseh. Khrihfabu chungkhar cio in thluachuah hi tampi hmu hna usih. Thinlung taksa thlarau a dammi si hna usih. Thluachuah hi phu hna sih. Chawva zong thluachuah, thlarau lei zong thluachuah bumi CBC GR kan sinak ding cu kan biakmi kan Pathian lungton hi a rak si. A lung kan ton a hau. Cucu lawnglawng ah Khrihfabu a dammi thluachuah comi innchungkhar kan si lai. Ni thok in a lungton lomi kan um sual si ahcun ka pa ka ngaithiam na lung ka ton lomi vialte hi tiah te dah hi aukhuang dah su ṭap dah si. Bawipa nih a kan ngaihthiam. Na nawl ngaih ka duh, na lung kan ton lomi vialte hlan i ka nun vialte ka ngaithiam, ka tuah sualmi um si. Ni dah hi ṭap hna selaw Bawipa sinah kun hna usih. Bawipa nih a kan ngaihthiam la, a kan ngaihthiam cang i a lung kan ton ahcun zeizong vialte hi a tluangmi si lai. Cucu nihin ah a biapi bakmi zumtu kan nunnak pa lung kan ton ahcun cucu a si. Joseph cu a unau te a lung a ton thu ahcun an zuar ko nain an ra i mangṭam lio ah a lung an ton tikah cun a siangpahrang changtu sinak vialte le nawlngeihnak vialte Egypt ram ah bum sarih chung manṭan chungah a luat an luat khawhnak dingah a lung an van ton le unau vialte minung 72 cu Jakob fa cu Kanaan mangṭam in an ra i Goshen timi Egypt ram ṭhacem hmun ah Joseph nih a umter hna. Joseph lung an ton caah a si. Tira cu bantukin kan dih zong mangṭam chung zongah harnak chung i kan um zongah kan Pathian lung kan tonter ahcun cu harnak nih a kan deng kho lo. Harnak cungah kan um lengmang. Cucu Pathian fa sinak rak si. Cucaah nihin ah kanmah lungton i zuam hlah usih. Midang lungton hi kawl i tim lengmang hlah usih. Kan Pathian kan biakmi pakhatnak ah lungton hi i zuam dah usih law cucu kan damnak cem rak si. Cu thawngṭha hi nin chun i Pathian lungton thluachuah kan sinak dingah cucu nihin ah ka van chimmi a si. Kan zate na zul khomi Bawipa lung a tongmi kan innchungkhar cio le Khrihfabu pumpak cio kan sinak lai Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Today selaw Bawipa zanriah a ka bawmtu dingah Khrihfa upa vai ah chuah ding ka van i sawm dah. Nihin zongah a sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cahtakmi philh lo awk a ṭha lomi zeitik hmanh ah philh ding a si lomi kan Bawipa Jesuh Khrih nih nangmah le keimah caah a tuahmi. Kan sual ruangah a pum a kekkuaimi vailamtah le kan sual caah zungzal ngaihthiam kho lomi a thisen lawnglawng ngaihthiam khawhnak a simi a thisen a thletnak nihin ah philh lonak ah kan ding ca lai caah thluachuah kan co. Bawipa kan i lawm tuk ti peng kha nihin ah atu zongah tharin ka van in sawmmi hna cu si. Cucu Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Amah he pumkhat kan sinak a si. Intuarnak kan i hrawm tinak a si. A thih bantukin ka thi ve i thlan ah an ka vui i tho ṭhanmi ka si tinak a si. Pumkhat sinak a si. Bawipa nih a tuahsernak khuaruahhar a si, a kan dawtnak a ruat ṭhan hna usih. Maw Pathian kan i lawm tuk hringhran atu zong hi bantukin caan ṭha na kan pek i na kan cah takmi keimah philh lo rak tuah na timi kan tuah lai caah na min thang ṭha ko seh. Bawipa kan van i ram dih ko. Pakhat nunnak cio bia kan chim lam kan hruai. Na dawtnak a thuk chin kan theihnak cang ko seh. O nangmah ah intuar duhmi kan sinak kan i hrawmnak zong hi kan hngalhter chin lengmang law vailam dah hi Bawipa kan i hrawm ve nak hi khal in nihin ah kan chim law pakhat nunnak cio zong thla kan cam. Kan i lawm tuk na dawtnak na ṭhatnak rel chin in zeitik hmanh ah philh ni chim lo a dai lo ni na kan dawtnak philh awk ṭhalo mi na kan tuahpiak mi vialte cungah kan i lawm na min kan in thangṭhat eitu vialte zong thar bia kan chim ko tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk hi bantuk caan ṭha na kan pekmi cungah na Fapa Jesuh min i lunglawmhnak he thla cam Pa Pathian. Amen. Ka Fapa Thiang Thlarau min in thaw ding in nawl kan pek ta. Tinco awk a si ko nain hrelh sualmi nan um maw? Nan um si ahcun nan umnak hmun in kut kan thliar piak ding ka van i sawm hna. Kan um lo. An tin dih ahcun ka chim bantuk in Khrih dawtnak kha ruah bu tein lunglawmhnak thlacam he kan ei kan ding ṭi hna la. Zeidah tuah? Kan sual caah a pum a kekkuai. Vailam ah zohchiat cem in an thah. Nazareth tlangval muidawh pumrua ṭha kan Bawipa Jesuh Khrih duh a nung tukmi vawlei fih nung cemmi an canter nangmah ruangah si vailamtah kekkuai dih Rom ralkap nih kan sual vialte kan ngaihthiam dak zal kan voi khat ah thisen vailamtah thletmi ruah ṭhan in Jesuh Pathian kai lawm tuk ka ca na ka pekmi vialte na ka kek na thisen ti thlacam bu tein ei ṭi ding kan sawm ta. Hallelujah. Maw Pathian kan i lawm tuk. Isaiah nih a rak chim bantukin 53 ah an tuknak mual in kan dam a ti bantuk in nihin chun zongah a thar in tlung ko seh. A dam lomi pumsa ṭemṭuanmi damnak ah cang ko seh. Jesuh min in thluachuah ka pek hna. Luat hna seh. An tuknak mual kan dam tinak ka si. Na zohchiatnak cem cu kan i dawh cemnak ka rak si. Na intuarnak cu kan damnak si bantukin Ni kan dit ei mi changreu in oh kan damnak a tlung ko seh. An cungah a thar in tlung ko seh. Thisen tilti khawh ṭhawnnak a thar in tlung ko seh. Kan i lawm tuk. Zeitik hmanh ah chim a dai lo dingmi na fapa na kan pek. Na fapa rai ei thawinak a pum a thisen a kan ṭawlnak. Kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat. Thuk chinchin kan khalhnak cang selaw. Hmailei ah na caah kan nun khawh chin lengmang nak ah cannak kha thluachuah kan pek piak ko. Hi kan din kan eimi cungah kan i lawm tuk. Lunglawmhnak he Jesuh min in thla cam Pa Pathian. Amen. Kan zapi te kan dir lai, thluachuah tak tak thla kan sa lai. Keimah pe kan caan kan dihter lai. Kal pe tu Pathian. Pa Pathian nih a kan dawtnak mah nunnak tiang hmanh zuah lo misual mi ca siang tein a pum a pe siangtu kan Bawipa Jesuh Khrih a vel Thiang Thlarau umpi lam hruainak biatak chung i luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah cu a ka khamhtu a si. Amah lawnglawng hi thangṭhat le biak awk tlakmi si ti hngal in Pathian biak awk ah rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang phun caam ci ko seh. Amen. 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 Amen.